Ok, tam sim no wb tab tom nyob rau ntawm lub vov mos, tab tom yuav mus rau sab tim Ntxhi nkawd lub tab laj na. Wb twb los txog ntawm Ntxhi nkawd lub tab laj lawm os, tiam sis wb tseem lem rov qab los rau tim vov mos sab tim no lawm. Nkawd lub tab laj nyob rau sab tim no lawm na. Wb yuav mus ntsib nkawd ib pliag no. Leej twg tau tuaj pem no los kav tsij los noj nkawd lub tab laj ntawm no na, nkawd lub lab yog lub no, lub sab tim kev tim no ntag. Koj mus pem koj mam rov qab lem los. Rau qhov los yog kev no li no. Ces lawv tag kiag ncaj qha no rau tim xwb na. Koj ho tsis hais thaum twg koj yog huab tais na, thaum twg koj yog nom rau lub teb chaws no ces koj tuaj txog thaj chaw no xwb thiab na. Yeej tuaj ib ob zaug lawm thiab tiam sis dhau plaws dhau plaws xwb tsis tau los nres tej chaw no na. Tam sim no ces tab tom mus kiag rau hauv Ntxhi nkawd lub tab laj os. Ntxhi nkawd lub tab laj lub no na, lub thais dab tsi, tsaus tsaus ntuj tsis pom kev thiab. Violet, Violet dab tsi pes yog dev li. Nkawd lub tab laj yog Thai Violet no. Thai Violet. Lub twg ntaus ntawv koj? Maiv Vaj. Ok. Tsheej li no leej twg? Hais ib tsheej na. Ua rau koj qhib tsoo khawj, koj khawj ntxim siab tsawv thiab. Cas koj tsis mus nres qhov ko tas kom ib nyuag dav zog na. Nres ncaj no. Ok, tau lawm na, wb yuav mus rau hauv. Kuv lub tsho nyob hauv tiam sis tsis paub thiab. Tsis paub na, tus ntawd zoo nkaus ntxhi sub os. Hi. Seb yog leej twg na? Nyob zoo. Kuv tseem xav tias ua yog leej twg thiab. Nyob zoo na. Kuv los twb tsis nco qab es rau iam thiab twb tsis paub tias yog koj thiab. Txog ntxhi na. Ok. Zoo cas xwb. So you guys live far. Yeah, peb nyob South Tulsa. I know, like, so yog tias peb nyob puag tom South hov, ces feem ntau yog cov phooj nyob like Broken Arrow ces yug 30 nas this os. Ob peb cov nyob Wausau, yog kuv niam pog los nyob Wausau, muaj peb cov nyob Collinsville, ob peb cov nyob East Tulsa. I know it's like you guys like so like spread out. Yeah, peb zos nws nyob like 30 nas this almost everywhere. Like all the people I know is like an hour, 2 hours from here, an hour, 2 hours from here. Yeah, peb nyob 30 nas this mus rau 45 nas this. Are you picking up? What's the name? Tab laj loj kawg li.